belajar motor, di lapangan bola sono. Tapi gue nggak punya bola, Klis. Bukan main bola. Kalau lu mau belajar motornya, di lapangan bola sono. Kalau di lapangan bola cuma belajar motor doang. Terus kalau belajar ngindarin nabrak orang kayak barusan, gimana? Ah, nyolot banget nih orang. Ya udah, gua minta ganti rugi. Mana? Oh, lu minta ganti rugi? Oke. Sini, gue tabrak lagi. Saya itu cowok normal. Apa buktinya kita berdua mesra-mesraan? Nih, tangannya ngapain menurut saya dari tadi? Oh, ini tindakan keselamatan kalau kita terjadi kecelakaan. Tapi kan kita belum kecelakaan, Mas. Oh, iya. Motornya kenapa sih, Bang? Gak tahu nih, Mas. Gak nyala. Lampunya nggak nyala? Bukan, Mas. Mesinnya mati. Kalau mati lu kubur dong. Maksud saya mesinnya mogok. Dorongin, Mas. Dorongin? Enak aja. Kan gua udah bayar. Ntar saya bayar, Mas. Berani bayar berapa lo? Berapapun Mas mau, saya bayar. Gimana? Serius? Serius. Oke. Aduh, gimana sih, Bang? Kok direm? Tadi minta bantuan didorongin. Ah, ngerjain gue loh. Maaf, Mas. Siapa yang ngerem sih? Tadi itu dimasukin gigi. Emangnya kalau gigi lu dimasukin, mesinnya jadi nyala? Bukan gigi saya, Mas. Tapi gigi motor. Kirain nyindir gue loh. Sorry nih, gue lagi buru-buru. Gantian, lu yang dorong. Ya. Bang, nggak mau narik ojek online lagi? Malah tidur-tiduran. Siapa yang tidur-tiduran sih, Mas? Capek. Dari tadi saya dorong sampai sejauh gini. Nggak Mas masukin gigi. Ngapain gue masukin giginya? Emangnya gue mau hidupin motor? Hah? Terus tadi ngapain disuruh dorong, Mas? Tugas abang kan nganterin saya sampai ke tempat tujuan. Nah, sekarang saya udah nyampe. Nih. Mas, Mas, Mas. Apa lagi sih? Lu mau bales? Mau ngerjain gue? Bukan, Mas. Helm. Oke. Nih. Yuh, siang-siang gini emang enak dah. Minum es sirup pala sama ngemil kue Bika Ambon. Ini kue namanya doang Bika Ambon, tapi asalnya dari Medan. Berarti ini kue salah kota. Lu tahu aja, Del. Kalau gue lagi haus, seger banget. Ini anak bener-bener ya. Pala lo isinya bukan pikiran kali, Mon. Emang bukan pikiran. Pala gue itu isinya tahu sama cireng. Sama aja. Lo ganti ini sirup gue. Enak aja lo ya. Gue capek-capek bikin, lo tinggal tenggak. Iya, nanti gue bikin. Pelit banget sih. Lu harusnya prihatin, Del. Gue itu lagi kena musibah. Alah, Mon. Kalau dapat musibah mah lo udah biasa. Yang luar biasa itu kalau lo dapat rezeki. Udah lah, Mon. Gue udah apa. Nanti ujung-ujungnya lo minta bantuan gue. Gue nggak bakal minta bantuan sama lu, Del. Lo minta bantuan sama siapa? Sama Tante Rika. Sama aja dong, Mon. Tante Rika itu tante gue. Ya beda, Del. Yang sama tuh, kita sama-sama numpang. Ah, Tante Rika itu tante gue keponakannya. Nah, lu saudara bukan, kerabat bukan. Gue itu temennya ponakan Tante Rika. Maksud lo, gue temen lo gitu? Bukan. Gue itu temennya ponakan Tante Rika. Emang gue sebut nama lo? Ah, ribet ngomong sama lo, Mon. Nah, sama lu juga ribet, Del. Sama-sama numpang aja ribet. Ya udah, Del. Mulai sekarang gue nggak minta bantuan lu lagi. Karena gue mau kerja ojek online. Mon, Mon. Mau jadi ojek online, motor aja kagak punya, lo mau gendong tuh penumpang. Lu ketawa sih, Del, Del. Gue memang nggak punya motor, tapi gue punya pikiran dan hati. Terus pikiran sama hati lo, lo mau gade gitu? Gitu, gue akan mendapatkan motor dengan menggunakan pikiran dan hati gue. Nanti gue buktiin. Mon. Mau kemana lu? Gue mau buktiin. Nih, ganti dulu sirup gue. Iya, nanti gue bikin lagi. Lu sengaja deh nyelengkat gue. Kagak, orang gue selonjoran. Beneran gitu. Itu namanya nyelengkat, Del. Panjang begitu. Kagak, cuma selonjoran. Kalau gitu namanya nyelengkat, Del. Selonjoran. Ah! Ah! Tiap hari patroli jalan kaki. Lama-lama betis gua kayak talas Bogor kali. Kapan ya Pak RW ngasih motor buat patroli? Keren kali ya. Wah! Din, lu sengaja mau nabrak gua ya? Sorry, Klis. Namanya juga belajar, jadinya masih kagok. Lu mau belajar motor apa mau nabrak orang? Ah, sorry, Klis. Gitu aja marah. Namanya juga motor baru, baru dibeliin bini gue tercinta. Eh, Din, kalau lu mau belajar motor, di lapangan bola sono. Tapi gue nggak punya bola, Klis. Bukan main bola. Kalau lu mau belajar motornya, di lapangan bola sono. Kalau di lapangan bola cuma belajar motor doang. Terus kalau belajar ngindari nabrak orang kayak barusan, gimana? Ah, nyolot banget nih orang. Ya udah, gua minta ganti rugi. Mana? Oh, lu minta ganti rugi? Oke, sini gue tabrak lagi. Din, apa-apaan sih? Katanya minta ganti rugi. Lu salah ngomong, Klis. Harusnya lu ngomong minta ganti untung. Gitu. Ya udah, gua minta ganti untung 200.000. Mana? Klis, gue ini kan ketua RW baru sementara di komplek ini. Nah, lu kan satpam, jadi gue atasan lu. Masa lu minta ganti untung sama gue? Ya udah, kalau begitu beliin gua motor buat patroli. Nah, motor lu ini pas buat patroli, Din. Enak aja. Mendingan gue kehilangan jabatan sebagai ketua RW baru sementara di komplek ini daripada gue kehilangan jabatan menjadi suami bini gue tercinta, Klis. Ayo udah deh, gue kasih ganti untung lu. Nih, 200.000 buat lu. Wah, pas nih, Din. Ah, apa-apaan sih lu, Mon? Pakai nabrak gua? Ya lu ngapain ngobrol tengah jalan? Ah, bakalan repot lu, Mon. Lu harus ngasih ganti untung sama Muklis. Biasa tadi barusan ngasih ganti untung sama Muklis. Dimintain ganti untung? Ganti untung apaan, Din? Tadi gue belum nabrak aja diminta ganti untung, Mon. Apalagi lu yang udah nabrak. Oh, lu mau minta ganti untung sama gue, Klis? Kagak, Mon. Klis, gak adil lu. Masa lu gak minta ganti untung sama temon? Din, kalau minta ganti untung sama temon, kagak bakal untung, Din. Din, motor baru nih, Din. Iya dong, Mon. Ya salah, dibeliin bini gue tercinta. Din, motor baru itu biar ketahuan mesinnya awet apa enggak, harus indrain dulu, Din. Indrain apaan sih, Mon? Din, menurut profesor mekanik dari Amrik, motor baru itu harus jalankan dengan teknik tertentu. Lu kan tahu, gue sarjana teknik. Yuk sini, gue tes drive dulu. Oh, nih, boleh, Mon? Din, bensin motornya mau habis, Din. Uang bensinnya dong. Wah, gue udah nggak punya uang, Mon. Uangnya udah gue kasih sama Muklis. Klis, uangnya siniin. Apaan sih lu, Mon? Ini urusan dalam negeri gua. Ayo, Klis. Ini motor-motor Udin. Uang-uangnya Udin. Nah, udah siniin. Nanti gua laporin polisi lo. Pasal pemerasan. Emangnya Udin kain pakai diperes? Klis, lu kan satpam sini. Jadi lu harus ngerti hukum. Lu mau dihukum? Enggak, Mon. Ya udah siniin. Ya udah deh, nih, Mon. Nah, gitu dong. Tapi inget, Mon, jangan laporin gua ke polisi ya. Iya. Udah, lu berdua tunggu sini ya. Iya. Gue mau test drive dulu. Wah, gawat nih. Motor baru gue dipakai nabrak-nabrak. Klis, kita harus minta ganti untung sama temon. Ah, udah, Din. Lupain. Percuma. Yang ada malah kita yang keluar duit lagi.